ia ve lo fa tau vai fai ma fonga tau mole malo le tunu tau fai feel gelo pe ia ma ne tunu lo mato ai tau malele atu ai ma ne le pa io le po ia fa tano fa tu fa pelo ia tu le fa malo vo il vala mai ia ole tam tau mua le sa ma wa so fa va tu i fo le mai yaso o ani tau nga foi ia mai se foi o le u tama mau foi ia me se lavo lo fito i tonu lava de la langi ato ta to tru le nei pa mai ia me se foi tu langa i por so ia por la tu langa le foi ma wo nai tamo i foi scholarship o lo fia o mai to foi ia tu ia me so ma to nei o kilani manisi foi o sunga fono tu o ma lo ia tu langa foi ia i wale va ia tu po ia ni va le ia tongi pau foi mai la tu no ia ma tu langa fa mau tu ia la foto lo fiona pa mia fa fonga mando le tu no umona fa lo watu fo nga mal tanto malo umona on the fight lesa ia ile malanga sa fofua tonu mai le vai asun tenei mai nale utafi ona le tulanga fo il fale tonu le tulai mai na ia male ko kele o tatou ua mamai mai le Pasifika o le voi la o mana fofua malanga o mai ita mai te aonga mai Australia salo po le silu vai aso o te maiti la onga wa mai ala to study ani na mai seina ma fa pefo i mai apani ma Australia e fele yani se vaenga le a longa to committee ia ona falele mai ile le voi live o mona longo ina foi i fa salunga ina lo tu fa lo tele ole a fatino ele tato committee a favela de tu pa fose ia ngayo inga uma mo le tulanga le na oni sila la ole a fanga yo ia le vanga foi le sa otru mo me nga luenga my Hawke's Bay my Hastings ole nae o il vanga lua ia la tona nae le tulanga ele fanga solonga o puinga pe ona ia ona fa salomel malo ni sila o tatoula mo okilani ole a kilo fo yel komiki on to faile ye se fo fanga on pe o okilani le o maulunga le ele alert on winga ia wa le mai le pisio olfa mai ia le totele fo io ol Pasifika matato o lea ua afia ia no tulanga fo io mo kako ku manga ole fo io le usta io o tulafono o il taufia ile solo il fama ia la umana fasala tulanga na tulanga fo imo me maliu ia ala tilkilo committee tempo ie mo malanga fa to mai malanga mai vale le mo uta o mai ia fiona fangani ia no moa
mo le mai o maliu o le tulanga fo I le o ma wa ai tatou o fatonga city on felele mai na nga passport do fa nga passport le la o ma wa umai nei mai tangata to mai fa pena o le fa sala me la tau il mele le wal tu so le terminei e li fa per volta la so lotto o le la va tau malanga fa pitoa ia fai fa pitoa mo la to foi e to te liu mai ele o matala le tulanga o mai ini fara velave a koe fo yaku le la koe kilo a koe tangata ia no mai ue tangata o mai falua ma mai fo le e folinga mai o sa mo fo mai mai lola ai lok ai fa ngar passport New Zealand ai fa ngar passport New Zealand fo yaku le la wa note mo wa kaka nga le la we la lo o fa mo nga ko ka ngu mai apu eloi o nga fa sala le la ale tulanga la na Maropa tai o lana tulanga o fea tonu la o Australia le fa pe e fa ma popo ese malanga wale o tau ma watu o Sydney Australia. Ale ale wala fa el committee la te va ai. Ise no fanga ale a fa sala o lava po Sydney ia po Brisbane foi. Ale a fa sala o lava le mele a to ai umane ia la to e fio mai ia on len lole valele o mai uma fataua ia tui pui ia fatino le awane I sao mai se tangata lo ala stadia sao malsiama ya al tunala e fa pela mai la to fo ila le o leva na poloka yo Australia o la to uma ia le la ame le no mo le ma to pa le o mai o mai ia ma nai ta mai te ao fai lo on fili mai na la ko fo yo le poloka e to foi mai e le ve la ko fo ia e no fo yo mai fa la vempa no tai o le ma wa ta fia ia si uso fo le sunga ia tala pa un le fo le pe o tulanga le ana fo mai la to fo ta fia Samoa ia mo le ia fa ina fo I lo fio ngon pandemia o le astu lango ia lai mo ta fia o mo o Australia la ta o fa pui e va tu Samoa mai mai fatino le tulafono nei ma morianga ale o motinoa e me foi sa anya la to fuanga voi le sa fai fa pela nga mai anta ma fatino nya la to fuanga sa fai la mela la ve nga yo nga la fa leo ma lo isili ma ro pa tai o le va le na le fa tonu ina le aso farile na te nei le pa se a to ale na e le te tauna ave ele fa mo la tovia o mela la fa al committee la ko ke va ya to aso ala pule le pe to e longo la to ia e le taimi me fai na fo ia tu Samoa io ma no va tai o lo ani mai pele to facility o tanganta il tol sul miliona fo le na va tu mo le misela
le lama fa mai lan to po le asa mena le pa espo fuanga mo na ta mai po balsu to le na a feoti e foi sa tauna fa so ye se tu pe mo na ya inga ia ma nei po le tano e lo fionga po feo le fa mai lan to po feo wanga ia le to se furu po to su lo miliona le na matu mole mi se la fa mole tu le sa o mai uma mena so sane ma au ili atu le talal tupe sa vatul palmene fai tau mai tangata fa ngayoinga ma so sane sa o mai fafo e ngai uma le misala mantuala ngayoinga ia sa fai e uma ya ele whaonga ino tavale ma le tūlanga fo i sao i tua le au whenga luenga al malo wai le whape o fua. Man tua lai o ai tutongi. Ia man whale lei o whale mai. O le tūlanga tonu na le sa au mai ai fsoswani sa whala wai tele a fo i tonu tala lutupe ni ia whamtalanga uma ma le selenin whalu. E mafi fiale li poti sa ave fo i le e malo fatasi malo uma sa so ni mai le tulanga la na wa te miti valu su tolu la tovia e man to le o ke makole fam talanga fo i le siko inga e le la to fo ya inga i tana mangongo ya sa lule sa uma fo i faituinga ya koi uma le fanga wal koi ale lo matua le ya siria kuai ma le uma na tui ai kai wa ana yaso ai tu le lo motola to ainga na pusapa se furu se i tope ai le mali o le pepe ya visile ko ona le menga anga ngona ko fo yo visile ko yo esa ta fiesta ma le tamitile na le ye wa tina le lo mako la ainga e fo e fo ya la sa ya le manatul ai worka mi kia le lo moko la ngol fo ma i mo me fo fa samo ya ani ya ngo kia la ya fa ya la to pe ya tu la masak ele manto fo ele kele ni me o me ala ai la ko wa le tu la masan ya na e manto la o ai ngo me sa moya ya lesa mai awasa ya manatu fo tula mai le silila ya ele fayong on wa me ya bulka ko lo le ya mo dio ai ngat o meanga ai ngala ko fa ya ele sa pe e avo se mantu fo le mele al wene ya ale fo la o mel kamire o mariwaia o mea ainga. Ele whapea aoki o kelele o ngi mea ruai o mea lai masangei ainga. Ele kukusa al whasaboa ma al whapalak. O mea ia Samoa lai ainga whaia ia me whapea. Ai ala ngā losa mga ku whapea. Oila ai whaia ia oia le whaia iai. Awe mankola kongu akole sa afaina le sa afia uma oila fa ye oila le fa ye wa lo winga le wa afia uma ngo sa mo va kula me fa pe fa ye mo me fa la fa pe ai ngo sa mo ngal pa wo le me e nga mo nga ka uma ola nga ilo fa le ye fa mai ma tu la mo fa pe la yelam al kulanga la nga wa o el kai mirenge ayayangi ngi mariu fo la tupu o le o lo kwal fa un al malo so ye yer ko como yo me le mo mariu
along on kingai ngai yo ka ko kua ma ka ki ngofo ma fa kingai ngai ya ale malio manto ai ya el kai min ngai le ku puel covid nga ma dasilo mtu ya cha ule ule ko vai ai ai le mawale le me no foi nei kusanga le lima mingu ke mama lo fale malo fale e nga ma ya o ki e lo tuangane ok e man tu le ya ile tapol malo ola le kami amya yan milano sa wine ya ya mi kala kaya kuwa na amilo fe fai lot ya ele yang ni kum ngai fai le ato folto ni ma la nga tau na yai ya ole tapena e ka kongwa le iba kongwa kulo kongwa kumodoki ilunga lao ai inga le we nei nga kongwa kwa ole oti o kumo fai au ya na mato ato lima na yai ya fai tau lotu spaia ya mon fai tau tu spaia ya fai mai lor fai au o fiki ho fai au wa fa sa mo ma ele ki le fa sa mo skoinga ya tatu lo e lo le e teu ya nga mori vai fa wa fa ka o kwai ya teu lo ya na se va mai ya voi tavi ela nei pu me ai ya ave manai na lan pi supo ma nga pusa elengi dua mlanga yo konga mlanga lima sila ya kala ya nga ro ele ya kole le lo se full minute uma kalunga fai uma ele yang singa o rekodi male o ole mato ai ya se va el fengofi ele se fengta ai sai ya la mo itulanga yo taimil na sai ya fala poptonga sa longo mai le malo ola e na ya la to wa me sa le vevo ni si mai na ni si le se mako ka pe se mako ya ko yo me na uto fai la sa mai ai ma fai la to so ni o sa atrate ai ai le ko kele bo ya ma to le val su to lule ya wo le lompe pero é masinga e meio o la to na maliu le tele la le manto foi la o le tele o le tomatiti e le meio le ainga la ko le le mai e fa ela to tong fiti to ava tu le mai o le o tuai al tele la so soni sa lu fa la tele ele fale lei o mo meu o nanga to fale mai tua fale mai sa mo le la o tulanga le lei te mil nei ia le o fengo fia ona fanga lo ma fo mai o tala tua ita penanga umane sa fatino ia se le ni mai fa ole ala fa le malome e nga mo le tunu ato malo va tai no yo pa via malo na ai le foi a se singa ngalanga mata u pa pena vanga na le vanga le foi no se pa en fam tala foi le fa pena ai ia la to e mal malama ai mun tu foi la te minende ya le vo umman na fa sala laule di poki ya ngal pa wale mele e fai tata le langa ngole bea akaria ku le malo su ere bea umman karia ku nga ko ma fo isi bea me wo umman kali umman kai mirga ni na ma fa malama
aro ba tai tu le pa ole sa no ngan presidente po le yo nga lo lau pualo le tau tu sa mo ava pe pa le mai la tu ole fongo mo tai le pili e tonu pa ti o la sa ili mai pa po ia po tonu sa mo pe se tai mi mo po le o pa long po tai sa ili mai pa po ia le fongo mo ta ma ne po le tu sa no nga tu le ole sau mai se tratos faiao e ka kau nga fa pe stanga te ata mai wa dia ile vai ale tulanga mo wa tang ya le ngalo ile di faiao nga le e fa sa mo ta to fela foi oi la nga pala nga la mai e fa foi longa lua ia e ngalo li faiao e atangia ile malmala mai tu la fono e fa foi fontanga e so foi se si me fa foi e fa foi ale malmala le fai pule e ku se man tu la fono le mauta tu la fono fa fono o ye uma mo meo ainga ele kai mi ka e kuai manina ole ka upu e ka kala yai le vanga uma la ia le e aku ele fai ka ku la fono ele mamlama e aku fai ponsa ku e ole si e kuai ole kala ngoa ile ka upu le ala e kalangoa ele maka upu lele yo ye fongo e matu fo ole fata otonga o mata upu fono fa so nga suele lungo o mata upu se longa la uma le mata upu o fail fa yo fato a ngai isim ka upu yo fa fianga o ku lunga ka ofisela wa se fai pule fai pule anga wa ku ele la unga mka pule ala wala unga mka pule le yo ku yel kan nga le mele le ngau marenga kingaki ai ne fai ko fa le ya tu la fono le kai mi ku ai mer kai mi le ko ku wa ania o ke le ala nga o fai pule ia e ku e voi le ku lo le wa me ka nga fa la vela vinga se la unga se o se o le me fi fa sa point of order yeah ma le me fi fa mamlama point for clarification yeah ya o bela nga lua o le kele o fai pule e o tu ton ele fai ko la fongo male mamlama o ku ya mashala ke va ve vo ele fai ki o mai ele minska male minska e mantola o fasi o le vale ma como mamlama le ku la fongo ni no e se lar ku runga mashala o sui fo ele kilo masai sika mai meoso ala so se e nga pa se ko lunga point of order ni no ale tulanga na le malama e mo point of orders mo point of clarification le ngala le o ki ele ko kele yo ai fo ilo ia e ko kongo pe manga ku ile la lo yo poko le e kula fo ku se le e fa ko le ia menne o tu la fono mol si fali ingol taus e pe ya inga fo i ngusela ni no le nga le fa ima la ngai ia el moka o le me le ku se al kulanga nga ale la
nga ye fu ile fong kalai ala sai nga lu nga le fong kalai foi le whatever ka sanga o kula ile foi ale tulanga la e wa foi le ni do o la uri pe wa vesi kan pu nga fong kalai manga ko la e malama e ke la kai me ko lunga fa sa mo se fa kai ngala ma ko fongo le ka lo nga li poki fo ile le fa ma va o le ko mai le ya le kai fongo ko miki le nga sa la ili nga nga li poki le nga mori manga oi e ave ia le ko mai ka kai fongo o le la mai la ko li poki aku sa faila nga maka upu ho le fa mol mole tem fa un corpo le kalango inga se koksa vango ya ke e fa ka wat ale va aku fa mai la nga le va aku fa mai ale va aku fa mai li poki nga nga o fa la ve ia e nga se lo ku lunga ya la ku i lunga o le mam la ma ko li poki e kusa le ale fa ku fa mai li poki e fa ka wai le fa ka ma ko fa ka wai o menga ka wai ku mai le ka fongo e ko lo mai la ku li poki ala e kusa si se lo ku ya Maria se uma mai le nga fa ka li poki se ma ko ma ma foi ma ko ya nga ko la la ngo e ke sa wai ya le fa la fa finga al mangingo ia kula fongo al ma ele me fai fa ali se ma vo se fa lo mo li poki ya nga fa le fa un al fongo lai se kula melka kai fongo e sa ngo e la kuli poki ya le nga pe fa ku e pe fa ko un ka fa ya laudi e kaofi tai fa ya le ro se fa ka li poki uma lo se uma uma lo le sa nga le ale fof kalai o ke lo ko kai milio la ala ngo fof ala wo ko ai si fa pulo ma ka fi sa wa ia ngo fa la fo le nga ko le o fa le fof kalai ala kai milio la al kai mile la ogi le wa uma fa ko mali poki e ka lo la ku e fa sa wa li poki da ala ngo fo ya ko fa ko le ku mai fa la sa wa wa mo mai le wingo le ka le ku wa ku le avango ala sa fa wo mo se ku lu ka mai ai ol mo kwa pong sa kwa le ma se nga sa fa ye ngai lima kausanga I lunga ngo fo ai le ma mai le e kula fongo ye sa ngo so ale kulanga la nga e mele ka u kere mo ol fo I po le ol fisile mo mai ya mo mai Maro fa tai le wa manino tulanga uma o lo o fa lu sa si la vale le malu le tunu uma wa sa fo tu sta na mai inicio fai pule ele manino o le pule o te tono le maota e pule ai le fofonga o le maota e saua le panemia e ama le maota antoa ma nei luta no le tūlanga le wha mo le mole tu le e sa whai loa le fonfkalai i le whafoenga le fongo o le pule a konga le fonfkalai ale mea nga sa wai mamla mo mai aka al fa foenga la ole yai le kuskula fongo ole moka e fa con o mai kai mi ke kuelunga mar kai mi ke sawai mar kai mi e a fo e fa wi la vai ole kele nga al pong sale yang le la e a fo o ke I lo fa longa ku fa mai o fa la vela venga le nga lo nga al fong klai ele fa la vela venga nga lo nga al fong klai
Ale wela el fonkanga le ka luai sa o sa langai sa o langai ka upule I mo kusi foi le fa mavai. Ia. Ala uli le ngalu ave le fonkalai. O kopi mele o le fonkalai. O le kai o le maka e ka wengo malmla mai ai. O me mga o le fonkalai. E fai e swala pule ma. Ilo kulanga o le kai o le moka. Ia no. O le kulanga ka. Le la sa o il fonkanga le ka luainga vala o mai ai le fonkalai o polkalameng el fanga solonga ya fa solo mai no fa silanga le fa silanga sau ya ela le vainga fa silanga mai le kai o le moka o ula ia ya ngo kulo le lu ko le oi malol fa silanga ale fonkalai ya kulo oi solo ma le lafo la le fakalango ngai le lipoki mo meo le lipoki le nga faulu me le moka ia e ngala bala umelo le fonkalai kulanga masanga ya ke bala wa kuile il kai le moka kula mai fakula lafo e ngo kulo le lo pera lo wa vango le ile e fa marmla mai lo le mka po le sa nga I hoi la uli ma le la ko vai nga le marmla le ala ku kulo man kula ele ya wela la uli fonkan kalwai o le wa malolo mai mal mauka ku sola fa mavai nga olo la le ngo fo mai e ko le lunga va ko le fa ku le la fo ole saunanga al fonkalai kula mai le kai el mauka Mwaku sa ko fa fongai o le falinga mai le kai o le moka fa lupenga o le kua kol palmia le wo kua o le faipule o le kai o le moka ia fa lupenga ngare ko kongo kako kusi kula fongo fela flafo inga ngai ya le amkanga mai la fi se la wongo lu se ka mai kai milingai inga ya marmala mai ya fai pule le marmala al fa penga ngawa ele nga kala o kai yo le moka le pule le moka o le pule le moka kula fongo kula fongo mai le mai ka fa kai I me fa pale menga e pe o mai el pal o en Usila le la ka ke alo ya ele o suia o ala yo me ai mo meo fonkanga fa pale menga el kapulema ia ia malmala mo mai el mokar ngai ngol ke le isi o leva ai le malmala ele winga upuia e fai con el mokar ngai ia ma o fa pe ole ele kukungol pal mengen ngai e ka kau onga yese minska ngafa mka upu fa pal mengen o ula ole pal mia o ole minska fo ol mokolange avakua maka upu ave kongol ol fongol kapeneta mo me fai fa longo mai le yai ko kalinga ia ala go fam kala va pega go va pe kulola ile kafa kon o pulang le parlemenge le malo wa ule mal kapenga kam la fenga nga ko fa pe fo I male
male whamsingonga. O lo o pa ui lalo, o lo ka oko I lalo, o pulenga, o le kawhakoru, e kuko kasi. E le au mai le pule lesi. E kuko kasi a le pule le whamsingonga. Kuko kasi le pule al palmenge. Kuko kasi foi le pule le malo, o aulea. Male cabinet male au fenga lo al kuko kasi la le vanga ese ngi kodu se ululua longa wenga e fe lango ma e fe lango ma nga e kuko kasi ai fe lango ma la le wenga le upule fe lango ma lui fakas nga lui fakas ele mafai o nga kuko kasi akokoa pe foi o le palmenga ngisila ai nga lu fakas la le winga le upunga lu fakas e mankole le mernge le la fa mama makua ole pulenga me ka kupe ole le malo i el kanga kupe male palmenge e va kwai le pulenga ele la se pulele ale whamsingonga el kankupe le malfa sosoi o le pule le malo mal au le malkabeka e au le la vo el malo y sele ma fa sosoa o ga mai le il parmenge e pule el fa la vo le fa sosoi le mkanga malem kalwa ele la se kan coupe oile oile femme sinonga ai ale coupe ya ele me fin fanga yo il femme sinonga le winga la femme kala nga ese ai fe lango ba o voila ile fucking ngonga ole puinga le malo akoa ole il malo ia le mkanga luenga leo nga ke pui le palmenge fa calcula fo nga ke pui a fo le vaenga le al famsnonga nga ke leo inga leo ia le palmenge leo le malo leo le famsnonga awa ia fakingonga kula fo ole nga le upu se ulu wa ilima ia le kafkot e ngalu lue se la ba ingeila ile palmeng a olo e nga usu le fongo al palmeng la la wo kula ya ku o le fai pule o la o ka pega o fai pule wa moma ia o fongo fika la o le fai pule ia ma fa pule o mo le palmeng o le wo ko kong ile pule al palmeng o suyo I kumaloka kai ko kas ele le ko falo lo mo melea la ngang ko kalango ile pule ko kasi a vai nga umange ko lu ai e nga lu fa kas o le kulanga la nga yo ko mamla mai ele va pe e la ma pule nga pe o malo fo I America ele la se me fa penga ole pule felanga lo ma pe e malos kele la ku ko kas ala ngala o mengi ole wa kele el fale con un malo America ele fa pe ai fam kalanga isko ngang ko mo mel pona o le nga ponga o falangi le nga sa o mai le ako ko mele ole ole pure ese ele se fe uru ai pele ese fenalo mai mangu fa ese un ala so alfa le walking ponga uanga maso o mai ma fo wala fe ngo se la u le ku ko ko fa vai ma se ko me fa vai la ko ya malo fa tai kasi la nga me le ko punge il malo America ala fa ya me Trumpia ta ro ko ngai
Sao lo ko nga yo le lo mal vo ka ka pola me afa ka o kwa lo ngo milion ka sale le ko mi afiku milion ka ka fio ala te lo ya Trump ya akala ngo aku ka ka o ma kwa le wo ngo milion ka ka ma ala so nga fi fix fu wa fe o le o ngo merkasi Amerika ve merkala Trump ako ki se ole mangai al mele agua ole pico maula lo ka ale wo le ko yiki fiku milion ka mai la ko yiki milion ka fioki alo pa tai tu le fa tono ma tango fi fo fa fo ma so nun fa longo ole ta jonu wo so le langi fo le lo tu fesili le fa ma sinonga le solo fu ma ina ya ita to o le fasio tino le sunga ya malaki tau ili ia tonu e tsau no fo le nei a o tu la fono ai mane fo lo tonu e stu langa wa po o ia so fin ngalo anga fo le fam sinonga le o solo fu mai a le na manino lama ia tu lo fo le tu na yuso fo in le o ta o le solo fu mai ia ai e fo le fa no se fa mai si e ma fai le tupe ia ona talepe ale tu la fono pe o le ngangana na o le alu nei ia e tu lo la ma le tu fo ma to vol melna le sa o talono fo iai ele keisi le laudi ele se lau ma le fia ia morianga a sorfu a so yo ale mangingo ale ia sangwa ngal fam singo nga fayele e yai ia langa ia kwa mangingo sol kula fon a kalwa ia le fam marienga le fam sinonga e morianga nga mai leo ole la sol fua tu lo lamba tu le po ba lupeo e tanoa o le ua whaaponga so o lava mato whaalongo ua le losi ia le poti ia le tua leo ua whaaponga so o te ele tunu. Le kulangal ngā. Ia. Ai se al me o le losi ia o la tole na mai. Wai. E va pe feo ngā ongi upos whamsingo na ngā mea. Ai whalangolango lang whai unga ilipoki mal prosecution. A felo fai so fa unga ole ia ia sol kula fong e fa pe fanga ko ngu nga upu e so e sol fua wa mo mai ia a ole e so mole ele I fa mari inga o la le ngo mo ma fo fa alo ngo vinga fa le ko wala prosecution ku sa pe lo kwa sol kula fong ole mata abutele na ia e tape o meia o kula mangi yom tapuna fito tonwa ile vai ale tato lo yesili we ne ia ala tom ta pola na kilo pe ia I pola la le si ngayo inga ia a le fo ia ile o le fo ia ile le vanga fo le komisi ia o famasino ngalului le la foi el commissinga la comca faio nga kilo I faiunga ngei ma fai ai se la to faiunga il fanga solonga faiunga fai famasino ya kasilal nga vai nga ole ku esenga yo powers ele fai la nga ku ia ele malo yo al mta fai na famsino ia mal komisi le e nga fama fa sa onga ngi fa unga fa le ko le la ia male lo yesili yo la tula na fai el fa unga famsino ua fale kongu langa o kiuke ya mena leo ya aniela e pe voi ona langa mai maka o por keiso el famosino nga vo ya la uli maka foi ku wa ya eleo ya isa o esa fa unga mena le mayo ilalo
ma yo le lalo o la ai le awala me fa kingo ai se fa le ko ai me sola le utula mai le famsino CD4 e ko kilo ia i tulanga ia mano paptai e ko to tasi sta mata upu ia ona ta wa vai le ai mano fo le panle o le tulanga le wa vai utu fa tasi pati se tolu la to ta mo e fo tu lo la to pa ia ma manu mo le pano to le tau sanga fo ia ale va vai to ila lo mo fa manu le fast ia po le lo time tali e fo le pe mo vai pule ia la uli ia ale ta tonu fa mo pe e fo le te le ase tulanga e o iai o le taimi e whai unga peo ina le tau le lifa e se manatu le taimi e so ala upule e se tai a pape taulu suanga rwa tele ai manuia mai ia peo le suanga se tai peo ina ai mana ele tanoa iai lau whionga panemia ale ale mo kwa kere o le whale kongule kule mai e le tulanga le wa foringa mai lau whalongalongo atu e ui i ngā ngalulu e whakasi wai lalo le fast ai pule ale vaga lako ala e pe whawawal pule ese ora mo kwa ke le o le whale kong e akangi ai e ai le whale kong ula iai e fika kai uma ale voe o a liki mai nga liki mai le ongo vai aso vai aso le livo le famui le io se opo ai le tamata e ia alanga wenga makapula ngalesa o yeila u kaukalanga ngi e fartau le tu malo nga ngai fo monga ngumel ko alela wala ko falo mai e ser mele kula mai longa wenga la ola audi ale wole bang kalango mai o ye kai ale wa li mai e yail ta mai ta e ta alanga wenga la ola aude sui mo we mo mai alela e fiero oi la ka mai kai ole miskerio nga le olo yange me lo na le motino alela wole bang o uruia se ka mai poi ka mai kai nga awa ole mele kupu mengi ole la fila fisolo ka mai kai nga ele ka mai ele fa penga se kai ko le local se la fila via solo ai le kula mai lo ka mirge oida ela ele la fisolo e o voila ia no ele dile o olo ma fa muy ola la fila solo e musu e ka makil kil mai ola ye ko kongo o le vanga le o me pala ai il kula fo era la que porque fa pengang mo ka e ko le loko ele la fila solo e ku mai lo kai mi ngai e ma ke fa pengai io il kula ngala nga le ua makua ngungu ko au mai le se kala le e akang yai se vai nga fa pe fa up fa e a vai pe foringa mai o ku fa kas ala fo e ku ss sa oile upu voile le fa palangi birds of the same feathers flock together o meu mangulele kusa fulu e fere le fakasia ai lo stala le leila wa la toia e ku fakasi ole makwa mawa o le fale kongo amio ole tulanga lana la ke ngo fo ku i ma me va ai mo va ai ma wa ku
Nā mā losi ngai au mea ba. O mkwas malo losi a. Walo ko yo me la inge. O le tā pesiri muli muli. O le lau ke luia. O le lau ke luia. Poi se ko ye kulai mai. Ia. O le pesiri muli muli tu la epa pa muli muli. O le tūlanga o lena mā ua whaisi loa fōi alo soi fō tūlai mai fōi tele no fōa inga le pāne mene a le tala na mā ua. Na iai se taimi na alu suanga le tele whaile unga le pāne mene o le abe ese lau sunga lau fionga le pāne mia matonu ai na sepe o le whonga petalai. O le kaimikongu o le a fōi o le mea fōi le sa pisai ia liunga. Ia whamui. Ia. Ia tamako whelo ia I whalau kele. Mako avaenga. Ia. Ngalanga mai eile mka upule ia whamui. Te kele o me se ngai whai I salasi. Ia. Langa whoi le pule le. O momeo mangaku hoi leanga whape whaulonga ofisa e ongo se la wafi e mangkua le ofisa lea e le ofisa o ia maanga minska sui minska ko lua ma leo whenga duak e na iana se mea o a whai ngai o la o la ko o ia Wanga swimming ska ko lua po associate ministers ila kaimina nga ia ma nga whaila kus pela al fōringa whaavale al fisiti ala wa kua ia la konge sa fau ia whaise mea ia whaumui ala lai mangaku o leo ke puipuia ia nga punga elo mga kunga ole a vese ia famui ia a umalonga so mele ma ngolo manga mea ia wa vo sa fongo ia emang elo ilo la kanga ole sira kanga ka sa ngofoma makel fongi mai ka ufali lilo mari poki mai ka ola uri ia sanga fai foi nga ruga nga le peixe pai foi le en ofo ma lo mai au e el ma ko fongo le foi malvanga le ya la que aka ya foi le pe foi nga mai o ia la le le da mio ya ale mela o sa como foi le vanga ia e fau ia auang e mo sa vango o fa muy defend ia ele di poki le nga fai el komiki o el palmet o le mela I lo elato o le vango kapale lo isiri se fai se suenga o la komorianga umangenga faile so nga lo isili malanga vanga mali di poki ya ka elea ya se mea e fa vai o ngei o ngei di poki e fa ngei maku ya ele minska a fa ngala ya awang sao ya le minska nga ke kalango le ripoki le palmen nga ke engai ia mo meo o morianga umangai fai ia melanga le sa kalango aula le wo la kuso kale luele le veao o le fongo o mai lo le ripoki le ia kua elola usui pale mia Malaysia minska singia fakule la fo awanga e vesa vango ele minska wa mo mai kalango ele poki le ma fai mai se sanga kali le poki la kosa mele mga oyai no me fa ia la unga la ko
o fa koele la foi fa ke ia foi fa mui ia ale la wo ku la fa mui la sa ngo a kuelo ia suia ko kolon makuvanga ia fio ia ia eres la sui palmier nga kaimi ma le minskasingia malisi a sui fo o ke loko wakau ngonga le ia le fof kalai wala le fa no ke ko lo lunga o ko lo le lunga o la ngo lo el fof kalai kirkiro el vanga le kula fongo ko mau o e fa unga e ke mga ki se minska ai le kurunga fa se fam kalanga fa mangi ngoi la ngai pikolao o me ke mga yai ko cha mangol minska ya ala o kula mai la nga au vai kulo pe ke I foi ia le lilo lauli fa kongo mai lo le o fa ngaina le lo malosi fa kongo ko ilo la o fionga e sango ya kulo ia ko ki akole kula saunang a fa mui ya sangwai matifentia ile poki uma me morianga ia nga mai au mai lo malanga fa mava mga kuala o me kongule lenga nga ia faufaunga ia fa ke ia liu wa ke I fa longa ko wa fa mava mai ia liu o kulo lunga ala o kaukala le mele onga o ule mai ai le fa mavanga ala minska o kulo kalia lo mo fe lo ko kolanga mo fa ka il minska o fa ka ia ilana saunanga ma o kalia fo I malanga fa mavanga ole la wo ke ngere mok o we ku ko kangi sis wo ke ole melang ke yai ole me kongul nga lenga ma fa awang I la unga ya liu ala unga la ko fa la ngai liu o fa buka lole la ko selafo wo ke el kwa le la wo fa kanga lo li wa sa wo fa I ulo male mal sa no ngari e mama o ngai mea e wilea e pe o fam kalanga ko e wilea a wongi a velo kanga ka mea falling on my vesi le moka e mal ka minge o ke muriakul fa kai il palmia il ko fio e minska su fai le ko sanga kalunga o minska ma ko ku ile ko mga lu o masa o fa o ke fa kai ile ka kai el malo yo ku ngelo kalialo le me kongular nga le o ke u mai ya ku lo ya per salue fa ku le la fo ma ko malo o sa le all from Scotland ngai lo bele ke le lo ka ke uma mai ma wo pe nga ulo fa ko ulo mulmuti all from Scotland e so kai malvanga mai le au fa o le fe so kai mal kelfong e tax foye o le so kai ko awanga le se avango il minska awa ke ila lo kula ava kula mal mele awa le mele ya nga le faya mele o fa ko fa kulo mala ulafo fa ke ese lo malo ko finga le ole el fons kalai e ma ko o ka el mak o ka el vanga ko ke ngal ko rupe ngal ko fa la ko wie fa ya ale ungal nga ay ko awro muri foi o yele singa kalenga nga fa fakas ya la we mo mai ya la we mo mai ai
o ia le sa nga faia nga ruanga le o le fau ho le ngofo ma ke telefoni me ma ka mai go ka ia fau e o foi le kai mingi e ka singa be le kai lo ai me era ke le foi telefoni mai isi ya ka alo tai te le ma nei po ia le o moa tai me si lo fa fonga manu ta to no ta no fo ta por ka me nei po ia fa tai fo le pane ma sai ma no fo ia le pango fie ia pia mo fo sa ma no longa ia ba tu ia nei no ia e te familia fo ia o le aso ta ma ia ma to nei wa o mo ko ia so no anga pa mo le pa to no ina lo fo pan bia ia mo ta ma o mo la pa mo nga ko fa fonga mai al ka ngengo wala failo to talanga ele universite saya un professor sa wai ye fayaonga ono telenole fa ftaile la tonga luenga ele fa foenga le universite ya malato suenga sa o fa malos au yai ele tau o meo suenga fa la to o professor ma for my doctors on o suenga nei ma fa lia la to manatu mata o ss ele lo loto male mata lasio le poto lo yai ile la lo langi potol tangata fo mai le tua ia le lei on fatino ia ma o la patai ai i fayaonga ia famaoni il fatinonga o lato ngaluenga ile o ino fana wa Samoa on ole tulanga le nei e teimi i mo meo o suenga e onu fata malai ia se fayaonga ia ona ia tusia voile oni tusi faliai manatu ia ni ave oni manatu fo ai le oni manatu e kopi mai manatu o isi fo i professor ini mata upu le foi fai suenga e tu sale leia mena ma me o fai onga foi le on ta pena la nam ta upu la totala i luma o ta onga ya man tu foi o ta onga e a wai le university o ta mati wa mawlunga le onga la tu te loai ia le faia onga lo fa pa ole lana tapenanga mo le o ino se mata upu i so saso a faila fa pa ole lana tapenanga i se tautalanga e fai o le mem kaukia waka mai foi fa na ole tu la tu te lo ai le faia onga le fa maon atu wala le aonga ona tu lole o te maiti nei tala no yo la to matua se le angal fa ya onga ana o malena li poti e te maiti nei ile yo la to matua anga usuangele o mako le fifia li poki le mingska o onga male polisili o meta wa onga ai fa yu ma ya ta o le ala le lengo kumulo officer wa matalala o fight to o que alu ile fale ka le valuis po o no to fa o mata u po le tunu ai lo kwela maka u po ya ala la a fight to te ni so te mi ilo ami mai o le fa lunga po te ami mai foi le te fono le university ona o timo mai le ni so mata upu e ono fo to pe fa pe fe ono wilo al tulanga le na al tato watu no o se tu no fai kakala ma le kele o mga upu ia e watu tangata
o te whaalongolongo iai. O mata upu wa sulu wha i atu i atea wale ai se si wha mo e lunga atu. Ia lelai ona a whaia o tautalanga leo wa se furu kausanga o mai pea i le media matala no mai atea. Masano ko kiofo pe fea o ilo le mea male mea. Ai mafua ngo ilo. O ngai ai le anavala na Samoa. E fio mai umal ko ke le vaia. Ale o ku le fale o mai le ofisa. O le akala, male akala. Pe pase se ko i foi lele. Ai muri ona va tonu me na lo tuai o ia sa rusa la wa fe se fa ia fa le la. Nela. Wa mo mai. Ia la. Ia la ia ngama mai le lua fe fulu e o lua fe ros fulu. O fai ngi interview fa ka longa ngai vai so bol city. E fa pe fe ngo do ke lo ka di me e fsi mai tangata. O le tani. La ngai ke le fai ka lo le ko e mai li poki mai ka o le me ai mul mai le me ngo mai ai. E wa ole o anga na tato. Ia nga kali ale ole university town ni. Ia mato malolo ai mako vai sano. E go sa wale ofisa bo aka. Ia la wata no mai ole bele na le yonda. O lole mele me. Ele o si voi laudi. O mena ia fai no taimi sa fai ma ke fo mai mari poki mai nga ke leo ilo la foi fai si la ka longo ia la tu vai a le di poki mai a ka me la fai e fa penal ta tu so i fua ala la foi la na le te lo ai el te lo me la e fa lilo ia ala kala ko nga ta wailo langa mai o mea. Ai to te fia marmala mai ele o tele no atu o me konga fa ingoisi ole porkiki ole porkiki ia ai te wai o nga me tupu mo wai ma fo ngale le ai o a foi fam telanga ia tu te moa ia me foi la nga le la ia nga akalango pe o tele no me va tu fafo. O te tau mawhai e tala noa foi le ngana whai ngō whionga marmala mai ia le sifuru lua kausanga sifuru lima sifuru walu lofo kasi la tau ia paloka e whai le unga ina ia la tau marama lama le lei e mata apu ia tala noa e a fiai la tau soifua e lumla e tau na marama lama e la tau wai o me fai e tai o le tunu e fasulu i vai tonu al palmene o mea e a fai nai po mea manuia i le tunu atoa le alvoilanga o ke le whao ngai le mo mea ngana fa fiti le ngana fa winga lua o ngana le na e masangi o whao ngai e fai loai le akamai ile fengau ia ingo upu male whawinga lua ai ngā kia i whakuala vai ia le mea ki tauna malamla mai e tangata ma o lau mau o le whai launga o le atunule nei a launga i se mata upu ia keep in mind ia matua ia sila fia lelei o le tau o mo mel tautalanga al tangata ia malama e whalongolongo ai leo lo raku whaonga mo meo ngana wha fiti mo meo ngana wha lalo e ngai lalo mka upu ma wha peanga e kanga se langal whai lau ngai poko ai lea se malama mai ia o le whai ungal nao upu le nei po e tu sai mo lo vala o mai manguia kele ka po inga lato o ala pea Wai, e ropenga o ka wale ka ka. Mal pa mnyanga la so tama pa mo mole tu la. Ma ya tele ale e el tatu tunu e me se foi e tama o Samoa o tupu mai o e papa
e New Zealand ia mangu foi mako kama o lo nga lue si o tatu o mako le pe o mako le ka malai ia kau vavai mako pui me singa tatu o le ve ai mato maleo fanua il termine se io for kai me vala o mai le tua e ona tu foi le o le tiute ie muri mai a o kai mirengei ia le fatino matu tiute o stalo ia so ni mai le tua ia manuia pe mai ma fofonga ia mato o le fast fluiva fai pulo tata io le mota o to o tupu mai uma sa mo e tu li manu e fia fatino ai le ona a mako o ngai le mako ni kanga kai a fo i fia pule a mato e ona le tunu ato fai le mako ki ko le mako kaimi a uma ia ona mato fa ma vai fo ile ia ka po mai ku ai o mai se fai le malo o le tu ngala na o le o trai tanto fai o a fo ia e pe ona tatala noi e fa lua o Filipini le kai Filipini kai ila makanga ngo fo inga ko Filipini fa lua kai ele taimi e ave ai le fo ia le na tau mo le fenga palota lono wenga e lua va no ave sel kai ole amatanga ole no fo inga male fai unga no fo inga a faila o fa lima ia no fo inga ala no inga ton fa pe e se fulu avanoa sa tona vesia o ele vai ai petai ole se fulu fo na avanoa na to fa ia il fa tu ngol vai i la te te a ole se fulu fo na avanoa o leva ngo fo sa o le mea e fina ngalo ia le mato vaenga o le mele na e fai e leo se kofio au e leo se kofio lo kumalo e leo se kofio lo ainga o le teimi e angai mai ai le fina ngalo o le mato vaenga ia o kufi le bua lea malo fia nga tele wa me ese akule wa me se akule le mafo le venga sa o ka wa venga ma le akele akul kai mi o ki fata ai ma sio mato ai o ma kwa makanga ma fa luma inga ile kele upu le fa vai la fo mai tangata ia te o le ki kele na tu mai ele mato vai e wala mai ai le fina ngalo le tua o tu turi ia ma o to mo fai talia tu le mafatianga o to tele o le tatu o tunu ma la to manaonga e la io na matu faia e le faia ina i fa mariel tangata ai fai il matu fa msinonga nga mafuai o nga kawambongi avenga kawawe pe upu masani le tunu o le lava no fo tau ona eleva mol fanfangwa ya ole to upo le fiafine nei ya so mai le nganga ole tua in ia maltia per si o tatu o tunu nei maltia foi o to o lo fa venga i per male pisitele o fa mai o coviti ia o lo fa malu mai pe lungo o tunu umola langi ia fa manuia le tua e lo tatu o tunu lo e papa au New Zealand so fu mai manuia tai te la lo feo pa mia so fu ia